odličan nastup. Podjela, ono gde uzeti sve. Neka bude živo uzeti. Šesto mjesto, sixth place, par sa startnim brojem 25, couple with start number 25. Jaka Zlajbak Preps i Lotri Marinko iz Slovenije, from Slovenia. Mjesto, fifth place, par sa startnim brojem 32, couple with start number 32. Joshua Gal i Vivian Kresebu iz Švicarske, from Switzerland. Četvrto mjesto, fourth place, par sa startnim brojem 23, couple with start number 23. Pavel Zuzin i Polina Leonova iz Rusije, from Russian Federation. Congratulations, čestitamo. Treće mjesto, bronze medal, par sa startnim brojem 14, couple with start number 14, Daniel Banhini i Vanin Zekel iz Mađarske, from Hungary. Drugo mjesto, second place, par sa startnim brojem 21, couple with the start number 21. Igor Tregulov i Angelina Mumina iz Rusije, from Russian Federation. Srebrna medalja, čestitamo, odličan nastup. Dame i gospodo, prvo mjesto, first place, gold medal, par sa startnim brojem 26, couple with start number 26. Jaka Južnić i Dara Marovo, from Slovenija. Najbolji par danas, čestitamo. Jedan veliki pljesak za Jaku i Gaju. Također bih zamolio njihovog trenera da dođe na pozornicu i pokupi zasluženi aplauz i čestitke. Čestitamo još jednom.